Quand on apprend qu'on a le sida, c'est un traumatisme avec lequel on doit vivre pour le restant de ses jours. Pour ma part, j'ai appris que j'avais le sida à l'âge de 19 ans. Donc j'étais encore un enfant par bien des aspects, un jeune adolescent. Et au début, je m'attendais à mourir assez rapidement. Et j'ai été le premier étonné à voir que je vivais encore et plutôt bien. Donc j'ai réfléchi à la façon d'investir mon énergie et mon temps de vie dans le combat contre les préjugés que véhicule aujourd'hui encore le VIH-Sida. Et c'est pour ça que j'ai voulu faire un tour du monde pendant près d'une année pour aller à la rencontre de ceux qu'on appelle les enfants du sida. संस्था से पता चला कि मुझे HIV है। मुझे ऐसे लगा कि ये बीमारी मुझे लग कैसे गई। मुझे थोड़ा रोना आया, फिर मैंने अपने आप को संभाला। Cuando un niño se entera de que tiene VIH, no es fácil, porque ellos no reaccionan bien, se ponen agresivos, se ponen tristes. Hace un año y en el momento no me sentí muy mal, pero después me resigné porque ¿qué se va a hacer ya cuando las cosas están hechas? Me sentí como una niña que no importaba. On se pose toujours la question dans ces associations-là de savoir quand le dire déjà à l'enfant qui est né par exemple avec le sida, qui a grandi avec le sida, qui a commencé à prendre des médicaments, qui ne sait pas pourquoi il les prend, à qui on ne dit pas pourquoi il prend ces médicaments, et qui commence à 8-10 ans à poser des questions. Donc il faut répondre à ces questions-là, il faut répondre ensuite à la question de savoir qu'est-ce que le sida, comment se transmet la maladie, qu'est-ce que cela implique pour la vie du jeune adolescent, du jeune adulte que l'enfant va devenir, etc., etc. Ellos desde pequeños saben que están tomando medicamentos, saben que tienen un virus que está en su sangre, aunque ellos no entiendan bien lo que es. And for a full year before we told them this, we did various sessions with them on sexuality, on growing up, on stigma, on the immune system, the reproductive system, all that. For a whole year we did sessions with them before we told them, before we disclosed to them that they were living with HIV. Cuando me enteré cómo no puede vivir con esa enfermedad, pensé que era horrible. No están acostumbrados y bueno, y con el tiempo se pasará, pues y eso le dará la posibilidad de seguir adelante, madurar. Je sais par expérience qu'il faut plusieurs années, il faut bien 4-5 ans pour faire le deuil de sa séronégativité quelque part et de se dire bon, maintenant il va falloir vivre avec. Et je vais vivre. C'est ça aussi qui est le plus difficile, c'est de se dire qu'on ne va pas en mourir, bizarrement. Paradoxalement, on a l'impression qu'on va mourir. Bon, alors c'est stressant, ça peut être stressant, mais le plus compliqué, c'est de se construire une vie avec le virus du sida. Y que esta enfermedad no es fácil, que si no te la sabes mantener, te mueres en menos de 6 meses. Inatawamara am HIV positive, HIV bulay stress, patsabati, pabaltan lasabat, palbalan lasiw, nina mo alang alas, upanami HIV positive. Dili si tay kay muna? Iwan. Muna tay kay?
ona o HIV ausa kutsho ga o sa ile o sa amohela wena o bona ntle go ke mosebetsi because di ngata ntho tse ngwana di nidang and o tshwanetse o mo hlokomele ha ile mare tshwanetse a be home. क्योंकि यहाँ पे सबको HIV कैसे होता है सबको पता है। मांगते हैं कि मेरी पढ़ाई में मदद करो और मेरी हर प्रॉब्लम। The biggest worry an HIV positive mother and a father have: what will happen to my HIV positive child when I die? Los niños se infectan, los que tenemos nosotros en la casa hogar están infectados por transmisión vertical. Sus padres han tenido el VIH, la mayoría ya han fallecido. Tenemos niños adolescentes, tenemos 10 adolescentes actualmente, ninguno tiene padres ya y el resto de sus familias pues no los puede atender o no los quiere atender porque también tenemos casos de niños rechazados por sus propias familias. Il y a un sujet qui est peut-être le plus difficile à aborder avec ces enfants et ces jeunes adolescents surtout, c'est celui de la contamination. On a eu affaire à ces jeunes adolescents-là, je les voyais nous parler, je crois, je m'en souviens très bien, je crois que c'était le premier adolescent à nous parler du fait qu'il en voulait à ses parents, qu'il avait du mal à s'autoriser même, à en vouloir à ses parents de cette contamination. Moja matka ćpała, nie wybaczę tego nigdy, no bo jak spieprzamy całe życie, owszem. Przeważnie nasze dzieci są w ogromnej ilości zakażone przez zakażenia odmatczyne wertykalne. Mamy kilka przypadków dzieci zakażonych w szpitalu przez błąd po prostu medyczny. A la vez como fácil, pero a la vez no fue, porque a veces no pienso en eso, de tomarme los medicamentos sí lo hago, pero a veces también cuando me vienen recuerdos, ¿no? Yo digo, oye, ¿por qué yo tengo esto? ¿Por qué? ¿Sabes, no? La pregunta que me hago. Pero bueno, son cosas que pasan y bueno, y ya uno no puede volver al pasado para, ¿sabes, no? Le sida reste une maladie mortelle, incurable, et on doit prendre un traitement à vie. Effectivement, cette jeune femme, cette jeune adolescente, avait, encore une fois, aussi jeune soit-elle, bien conscience du fait qu'elle allait vivre toute sa vie avec cette épée de Damoclès au-dessus de la tête, en se disant qu'il faudrait en permanence faire attention à soi, en permanence suivre un traitement, et en permanence se méfier d'une maladie, d'un virus avec lequel il faudra qu'elle apprenne à cohabiter. Bangahleba bathi nje mina ngingahambi ngokuthi njalo mina ngidade ukuthi nguphi kulula kona lokumnakekela but kumatima ngani ngoba ngide nami lokumele ngikuhle naye ngezama kona lokulima bobhatata lakithi nje nganibona amacembe kunamacembe kude yena lo bhatata. So side effect really don't produce any problem except for long-term side effect which may make your face grow inward. The fat all over your face is lost, and so that affects a child, particularly who is adolescent age group, because of he is very much concerned about his looks and appearance. So that may be disturbing.
mucho a nosotros. Porque si no, no vemos la medicina, estamos fritos. Es una enfermedad común y corriente. Mucha gente la ve como si fuera algo del otro mundo, pero no es algo normal. Si on parle ici en Venezuela de la sexualité, etc., c'est un tabou. Et le sida aussi, je crois. Hayi kulamalanga sebakhona nkosami sekulula bekulukhuntulo besithina sithi siyakhuluma basitshele lokho ukuthi sonisa abantu ababo sibafundisa kulala bathi ngiyalo ngendlela leseyenteka sebabona ukuthi cha bebeta nayo kahle. Le tabou peut être aussi renforcé par les tabous liés à la sexualité, liés à une certaine représentation du rapport religieux, etc. Et que ça n'arrange pas la situation et la lutte contre la progression de la pandémie du VIH-Sida dans le monde. Kusifo lesimatima kona sona and bayasifundzisa nangaso siyasati nje ukuthi siyingoti manje ngathi nje baba bathi sisitara uzukhona ukuphila futhi uabstain ungalali manje ke ethe sibani labasha kude asikulanzeleli lokho yabo manje ke angathi uthi singaze sende njani kude sikhone kuphuma kulo. I used to go to the mines in my work to go and tell them about HIV/AIDS. And whenever I got there, I used to put a packet with 10 condoms inside each, on each bench together with information pamphlets. But I'm telling you, you just go there where there has been a lecture or information period. The people take these condoms and they throw them all over. They give them to Botebogo to blow as balloons. So how do you account for that? And I also still want to know why people are doing that. Au Venezuela, par exemple, avec cette femme adorable, Maria, qui encore une fois tient à l'heure actuelle le seul orphelinat qui accepte les enfants séropositifs. Et malgré ça, lorsqu'il s'agit de sexualité, le discours n'est pas clair par rapport à ça. Par exemple, le port du préservatif, pour elle, il est hors de question de faire de la prévention en disant à ses enfants ou à ces jeunes adolescentes qu'il faut porter le préservatif. Nosotros como católicos, yo creo que más que promover el condón, lo principal es promover la fidelidad dentro de un matrimonio. Nosotros no aceptamos el condón. El condón no es totalmente seguro, solamente un 80%, por lo tanto se puede romper, puede pasar muchas cosas con el condón. El virus del SIDA es más pequeño que los poros del condón de látex, entonces no es totalmente seguro. Moi, je crois que on n'use pas ici les préservatifs, alors la maladie se reproduit facilement. Bueno, que tengo que cuidarme, que si voy a tener relaciones sexuales tengo que usar preservativos y broma. Que tengo que estar pendiente con mi novia cuando tenga mi novia y broma. No todo el mundo piensa que es una enfermedad, ¿sabes?, común y corriente.
sino que es algo que porque yo te abrace te voy a, ay, me lo vas a pegar, no, no. O sea, porque es así, pues los jóvenes y dígame, hay gente que son así. जब पता चलता है कि कोई आदमी HIV पॉजिटिव है तो वहीं से उसका मरना शुरू हो जाता है और समाज की ओर से, घर की ओर से, परिवार की ओर से, गांव की ओर से, सरकार की ओर से हर तरीके से उसके साथ भेदभाव शुरू हो जाता है कि कहीं न कहीं इसने गलत काम किया होगा, उसकी वजह से इसको ये बीमारी लगी है। Ici encore, les séropositifs sont considérés tous comme étant des gens qui ont une mauvaise vie. Voilà, le sida, c'est encore un tabou, et même le sida chez les enfants, c'est vu comme une punition, malheureusement dans certains pays. The more we talk about HIV, the better it is for everybody. The less we talk about stigma and discrimination, the better it is for everybody. Because the more you say stigma and discrimination, you're creating more stigma and discrimination. अगर मैं जैसे मैं बताती हूँ फ्रेंड्स को कि जी मेरे पापा HIV पॉजिटिव के ऊपर काम करते हैं, पर वो बोलते हैं HIV क्या होता है, मुझे कुछ भी नहीं पता। वो सोचते कि वो बीमारी है जो एक साथ खाने से फैल जाता है। मम्मा ने बताया था कि 4 कारणों से फैलती है नॉर्मली। एक तो सिरिंज जो गलत लग जाती है ब्लड से, एक माँ को बच्चे से हो जाती है, और जो व्यवहार हम संक्रमित करते हैं उससे। Beba ngiqhenisa mina ke sengagwama yena ke vele ngisho nje ayodlala labanye khona la mangweni wakithi bathi utawuthelela abantu ababo nalabantwana bathi wona sifuna ukudlala nawo ngokuphila neligciwane kuthi baphile kahle inkosi nabo ibaphathe kahle mina kodwa ngilemadako. Then ntho nna nthusa o lo ke jetse mang le mang ka lefu le Tebogo the way na le ka teng ana le 4 years ne ke mruta ka lefu ka HIV and AIDS. So itse te wa qala bo ma 6 years ke ngwana na batla o tswela ka ntle a re mama why because Johnson ana khona o jetsa batho nna ke tla hlolwa ke ngo ba jetsa o bane nna a ya rata o re ida tsa batho after tasa a re nna HIV positive o bane ne batho o basna bas a sheba ana ona HIV positive dichomza a diatseba osolo ona HIV positive. En Afrique du Sud, on a rencontré ce jeune petit rappeur là de 8-10 ans qui, comme ça, assumait pleinement, et sa mère l'encourageait, assumait pleinement sa séropositivité, nous disait qu'il ne voulait pas en avoir honte. Et ce petit enfant, ce petit pile électrique comme ça, qui rappait, qui chantait, qui dansait, qui respirait la joie de vivre. Pour moi, ça a été un beau message d'espoir parce qu'il était conscient, c'est triste à cet âge-là, mais quand même, il se battait, il était conscient du fait que c'est le secret, le tabou, c'est le fait d'avoir honte de ce qui nous est arrivé, de cette maladie, qui crée le malaise, qui contribue à créer le malaise, qui contribue à cette, ce qu'on pourrait appeler la mort sociale du séropositif. I think the situation of children living with HIV in India is awful. And it's awful because the institutions that do exist for children will not accept children who are living with HIV.
The stigma and discrimination is so tremendous, it's not uncommon for us to constantly hear stories of children being thrown out of school. It's not an uncommon thing at all. Jest duży problem z przyjęciem dzieci do przedszkola bądź szkoły. Przeważnie po prostu rodzice nie mówią, na co dzieci są chore, bądź nawet czasami, jeżeli widać po dziecku, że jest chore, podają inną chorobę. Ponieważ właśnie zwykle, jeżeli dyrektor wie właśnie choroby dziecka, proponuje nauczanie indywidualne. Comment avoir une relation amoureuse avec quelqu'un lorsqu'on est séropositif? C'est des questions qu'ils se posent ces jeunes adolescents à leurs âges. Si on ne dit pas qu'on est séropositif dès le départ, on a l'impression de trahir la personne, on a l'impression de la mettre en danger peut-être. Si on le dit dès le départ, quelle va être cette relation amoureuse basée sur une représentation comme ça, sur une vérité aussi morbide? Pero a mi novio, sí, yo le digo a mi novio, mira, si tú me quieres como soy, tengo VIH, le dije que tenía VIH. Y él no le paró, pues, no le paró la situación, le comentó a su mamá que era lo que yo tenía, ¿no? Dónde vivía y todo. No, ella la primer momento me rechazó y broma, pero nosotros teníamos tiempo juntos. I po prostu, no właśnie teraz akurat u nas w Polsce mamy dużo dzieciaków, które wkraczają. C'est une nouvelle génération, c'est la génération SIDA, certes, mais c'est une génération qui sera mieux armée, je veux le croire, pour lutter efficacement contre les préjugés. To na pewno będę silniejsza, no bo przecież ja miałam więcej przeżyć od tych dzieciaków wszystkich. One nie rozumieją pewnej rzeczy, nie miały jeszcze tego. A to, że od małego jestem taka, jaka jestem, chora, to na pewno w jakimś stopniu jest czymś w rodzaju jakichś wielkich przeżyć. No nie wiem, jak to określić. Todo lo que viví me hizo madurar. Nada es fácil, pero hay que seguir adelante. Nos queda toda una vida por delante. Y qué bueno que uno puede, pues, que así como los demás pueden, uno también, a pesar de sus dificultades, a pesar de sus enfermedades, uno puede seguir adelante, uno puede continuar, porque uno tenga una enfermedad, porque uno tenga cáncer, porque la vida no premia de muchas maneras. Y por eso uno no se va a echar a morir, pues. La vida continúa y hay que seguir viviendo. Ce qui est le plus beau et ce qui est le plus positif, c'est de voir que beaucoup d'entre eux veulent devenir chercheurs, veulent devenir médecins, infirmières, etc. Avocats, parfois pour défendre le droit de ces séropositifs qui sont discriminés en Europe de l'Est, en Roumanie, en Pologne, en Inde, au Caucase, en Afrique. मैं फ्यूचर में डॉक्टर बनना चाहता हूँ और सबको ऐसी बीमारियों की जानकारी दूंगा. O matko, dużo tego jest. Na pewno marzeniem moim przede wszystkim jest to, żeby wyzdrowieć, żeby ktokolwiek wymyślił jakikolwiek lek. Nie wiem, kim będę, nie wiem. Lo primero que haría es buscar una cura, pero no para mí, para ellos, que lo necesitan y que... Me is doctor. Ikhone uthusa batho ba HIV positive. Eba detse hore is a stress yang obaling hali stress le sa detse batho le toshwa HIV positive. Lutter contre le tabou de manière efficace, c'est un mouvement qui viendra de ces jeunes enfants et ces jeunes adolescents que nous sommes en train d'essayer d'éduquer aujourd'hui, chacun à son échelle modeste, et qui demain auront les outils nécessaires pour avoir
une réponse adaptée à cette pandémie du VIH-Sida qui ne cesse d'augmenter.